Halo sobat goes, ketemu lagi dengan saya di channel Toko Sepeda Mantap Jaya. Kali ini saya akan mengunboxing ini hub ya, Nautilus, produk dari Nautilus. Ini yang katanya ini jangkrik, suara rapat. Nah, nanti saya ingin membuktikan ini apakah memang suaranya jangkrik. Ini produk dari Nautilus. Ini hub ini apa, ini bagian hub belakangnya. Nah, coba kita buka dulu seperti apa ini pelatuknya atau powelnya. Ini guys, model powelnya, model pelatuknya ada 6 powel. 6 powel, modelnya bearing. Ini hub seri Click R148 untuk bagian yang belakang. Coba kita dengarkan sebelum terpasang ini. Coba nanti suaranya seperti apa setelah kita pasang di roda. Oke, ini bagian belakangnya, ini bagian depan, hub depannya. Ini hub untuk sepeda yang sudah bus, ini jadi bukan QR, ini lebih besar. Ini bagian depannya. Oke, coba nanti kita langsung cek saja soundnya, suaranya setelah terpasang seperti apa, emang jangkrik atau tawon atau gimana kerasnya jangkrik ini. Oke, ini dia guys, sudah terpasang hub Click R, ini produk dari Nautilus. Coba kita dengarkan ini guys. Penasaran dengan suara jangkriknya? Oke, cekidot aja. Mantap habis bos, jangkrik bos, mantap. Oke guys, itu buat yang penasaran dengan suara jangkriknya dari Click R, dari produk dari Nautilus. Oke, mantap, salam 2 pedal.